Hello, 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 mga madi, mga pari, mga ka-orchids. Natawa man ta adto nga onda na. Adak yana ngadi kay aadi hin baga maggirihon ni Rina, baga nasugo man kita kami hin kagab-i nga, ati, yak na daw hi Malin paggiho, aadi na hin hira yana naggigiho. Oh, Rina, adi na nakita ka tim maggiriho, ha. Malaksi in hira nga nagiho. O, dagmiti niyo kay maulpot na hi kamahalan. O, Rina, adi na ha. O, adi naman itim mga maggiriho. Nayakan hi Rina, ipapakadto kamo ha balay pagkuha't snack. O. Baga nagsurit-surit na kulasot inin hira didi. Damo ini nga dit balay ngadi, o, adi didin balay 1, balay 2, balay 3, balay 4, balay 5. Damo ini nga dit mga balay. Kuan ini didin. Waray la hin naukoy. Pwede kami hini niyan magtag-urusa didi ngan hira Malin. Adit, adik didit kanda Rina, hi Leo didit tabok para baga magigikitaay la kami. Charis! Tapos, hi Malin didto, adi didi hi Pare Raul, tas adi didin hi Nicole, amo hiya didit butnga. Tag-urusa ngani lagi. Kamo gud talaga. Ha? Eh, siyempre, atiyat kan iya Mommy Brown. Asalit, amo ini dinhi. Damo ini dinhit mga balay. Adit mangga. Oh. Kumbaga, may-ada ada gihap hinin mapalit didi nga balay, pag-inquire la kamo kay igbabaligya nam inin. Pero kami la inin maaram mga baligya inin, tag-iya din maaram. Joke. Bahin kita magkapripriso. Ginoo ko. Ay. Waray ini dinhit mga tag-iya hini nga balay. Oo, mga taga-Tacloban init tag-iya hini dinhi nga balay. Oo. Napag-uutusan lang po kami dini. Ako'y napag-utusan lang na mag-ano sa kanila, na magbunot ng damo. At yan naman na sila, oh, mga masisipag yan. Oh. Pag mga kailangan niyong magpalaba, magpabunot ng damo, oh, yan sila, inuutusan ka din yan minsan magdilig, magwalis. Kung may mga okasyon sa inyo at gusto niyo ng mga tagahugas o di kaya kung ano, they're always free and available. Sabot-sabot lang. Sabot-sabot lang, bay. Sige na, babay na. Ang dami ko nang nasasabi.